Yo, balik lagi dengan kakak teman-teman. Wow, sekarang kakak akan mengambil mainan yang ada di atas mobil-mobil ini untuk kakak simpan di sini ya teman-teman. Karena mereka sudah kelelahan. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Lihat, warna juga berwarna-warni. Ada yang warna kuning, merah, biru, dan lain-lainnya. Keren sekali ya teman-teman. Langsung saja kita ambil lagi mainannya. Wow, lihat berwarna abu teman-teman. Mobil apa ini? Keren sekali. Wow, lihat ada untuk menembaknya. Ada roket. Wadidaw, mantul sekali. Lihat ada untuk menembaknya. Dar, betul teman-teman. Wow, berwarna abu. Nah, digunakan untuk berperang para TNI. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Langsung saja kakak simpan di sini. Mantul sekali. Lanjut lagi kakak simpan. Kakak ambil lagi berwarna kuning. Wadidaw. Lihat teman-teman. Tahu nggak ini apa? Nah, ini untuk mengaduk teman-teman. Wow, lihat. Keren sekali. Untuk mengaduk apa teman-teman? Lihat, mengaduk pasir, tanah, dan lain-lainnya. Ini namanya adalah ekskavator atau beku. Wow, keren sekali teman-teman. Langsung saja kami lagi mainannya. Wow, lihat teman-teman, besar sekali ya. Ini berwarna abu, hijau, dan ada warna hitamnya. Keren sekali ya. Mantul, mantap betul. Lihat teman-teman, ada sirena. Dan lihat ada logonya. Ini adalah logo daur ulang. Daur ulang ini melambangkan adalah sampah teman-teman. Nah, jadi teman-teman, buanglah sampah kepada tempatnya. Nanti lingkungan menjadi bersih dan sehat. Langsung saja kakak simpan di sini. Mantul. Lanjut lagi. Waduh, sudah gak ada ya teman-teman. Lanjut lagi kakak ambil lagi mainannya. Aduh, ini ternyata adalah helikopter. Helikopter yang suka digunakan untuk pergi berperang. Wadidaw, keren sekali. Berwarna hijau teman-teman. Nah teman-teman, siapa teman-teman yang ingin mengendarai helikopter ini? Nah, maka teman-teman jadilah TNI. Nanti akan bisa menaiki helikopter ini. Langsung saja kita simpan di sini. Mantul ya teman-teman, berwarna hijau. Lanjut lagi, kita ambil lagi mainannya. Wadidaw, hewan. Wadidaw. Apa ini teman-teman? Ini ternyata adalah motor cross. Untuk pergi off-road. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Berwarna biru, kuning, dan merah. Wadidaw, mantap sekali teman-teman. Ini juga sangat keren. Bisa berjalan di atas pasir. Keren teman-teman. Langsung saja kasih panas sini teman-teman biar bagus. Lanjut lagi kakak ambil lagi mainannya. Wow, lihat ini adalah mobil kolbak teman-teman. Nah, mobil kolbak ini yang suka digunakan untuk apa teman-teman? Nah, mobil kolbak ini yang suka digunakan untuk mengangkut sayur-sayuran. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Berwarna abu. Waduh, lucu sekali teman-teman mukanya. Wow, mantul, mantap betul. Nah, saja kita simpan di sini. Nah, lanjut lagi kakak ambil lagi mainannya. Wow, lihat teman-teman, ada yang berwarna hijau. Wow, ada rodanya memiliki 6. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Ada 2 telolet. Ini yang namanya adalah mobil truk. Mobil truk ini yang suka digunakan untuk mengangkut pasir, batu-batuan, dan lain-lainnya. Langsung saja ke simpan di sini. Lanjut lagi. Wadidaw, sudah kosong. Ambil lagi mainannya. Wow, lihat teman-teman, ini adalah kereta Thomas. Kereta Thomas ini yang suka di pilam-pilam teman-teman. Tahu nggak teman-teman? Tahu nggak teman-temannya Thomas? Kalau teman-teman tahu temannya Thomas, tulis di kolom komentar ya teman-teman. Langsung saja kasih simpan di sini yang paling depan karena kereta ini sangat kecil. Lanjut lagi kita ambil lagi mainannya. Wow, lihat teman-teman, ini adalah mobil ambulan.
Nah, mobil ambulan ini yang suka digunakan untuk para jenazah dan orang yang sakit parah. Wadidaw, keren sekali. Wow, mantul ya teman-teman. Ada sirena juga. Langsung saja kesimpan di sini mobil ambulannya. Lanjut lagi ke kami lagi mainannya. Wadidaw, lihat ada yang berwarna biru. Nah, ini adalah mobil Tayo. Wadidaw, mobil Busto ini sangat keren sekali, yang sangat panjang teman-teman. Lihat ada yang berwarna merah, kuning, dan hijau. Ini melambangkan adalah namanya Tayo. Keren sekali. Langsung saja kesimpan di sini mobil Bustonya. Lanjut lagi kami lagi mainannya. Wadidaw, ini adalah mobil patroli polisi. Waduh, keren sekali teman-teman. Nah teman-teman, ini polisi ini yang suka mengatur jalan-jalan. Nah jadi siapa yang teman-teman yang ingin cita-citanya menjadi polisi, terus kolom komentar. Langsung saja kesimpan di sini mobil polisinya. Lanjut lagi, apakah ada? Ada teman-teman. Waduh, ini ada roda siapa ya teman-teman? Ini lihat teman-teman, ini sangat kecil sekali. Waduh, terjatuh. Waduh, cocok teman-teman. Ini adalah mobil Molan. Wadidaw, tercopot teman-teman. Aduh, rusak kan. Nah ini mobil-mobilan ini yang suka di apa teman-teman? Yang suka mengaduk pasir. Wadidaw, mengaduk semen. Wadidaw, untuk mengecor. Waduh, copot ya teman-teman. Ini sudah rusak. Waduh, kakak harus beli lagi ya. Langsung saja kasih sini ya mobil bolanya. Lanjut lagi ke kami lagi mainannya. Wadidaw, lihat ini adalah mobil kontainer. Yang suka digunakan untuk mengangkut barang-barang ke pulau-pulau lain. Keren sekali teman-teman, berwarna biru. Wadidaw, langsung saja kita simpan di sini. Lanjut lagi ke kami lagi mainannya. Wow, lihat teman-teman, ini adalah mobil bomba kebakaran. Wadidaw, keren sekali, berwarna merah dan putih. Ini melambangkan seperti bendera merah putih. Wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Nah, siapa teman-teman yang cita-citanya menjadi bomba kebakaran? Tulis di kolom komentar. Ada pepatah juga ya teman-teman, pantang pulang sebelum api padam. Lanjut lagi ke kami lagi mainannya. Wadidaw, lihat teman-teman, ini ternyata adalah mobil balap. Ini sangat cepat sekali. Lihat teman-teman, dan ada untuk yang duduknya cuma ada satu ya teman-teman, karena ini gunanya untuk berbalap. Wadidaw, keren sekali, sangat cepat ya teman-teman. Langsung saja kesimpan di sini. Lanjut lagi ke ambil lagi mainannya. Wadidaw, ini adalah mobil monster atau mobil yang suka menaiki lumpur-lumpur dan yang berair. Wadidaw, keren sekali teman-teman, karena ini mobilnya sangat tinggi. Ini mobil monsternya sangat mantul, berwarna oranye. Ada tulisan juga teman-teman, polisi, dan ada memiliki 2 sirena. Saja seperti sini. Lanjut lagi kami lagi mainannya. Wow, lihat berwarna oranye. Ini adalah kereta. Wadidaw. Nah ini teman-teman adalah kereta. Ini adalah temannya Thomas. Kakak gak tahu namanya. Tahu gak teman-teman namanya siapa? Kalau teman-teman tahu namanya siapa, tulis di kolom komentar. Langsung aja kakak simpan di sini. Lanjut lagi kami lagi mainannya. Wow, lihat berwarna merah dan putih. Wow, ini adalah mobil Pertamina yang suka mengangkut bahan bakar. Wow, keren sekali teman-teman. Nah, bahan bakarnya juga suka digunakan untuk apa? Untuk kendaraan seperti roda 2, roda 4, roda 6, dan lain-lainnya. Keren sekali. Langsung saja ke di sini. Lanjut lagi. Wow, ini adalah mobil traktor. Yang suka digunakan untuk pergi ke sawah. Wow, kuat sekali ya teman-teman. Ini bisa jalan di atas lumpur. Wow, keren sekali. Langsung saja ke sebelah sini. Lihat, sudah
sudah kosong, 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 dan kosong. Dan mainannya sudah segini. Dan kakak akan pulang bersama Pak Supir. Pak Supir, nyalakan mesinnya, kita jalan.